Apa? Ya aduh sayang di Mangga Dua. Masih buat Bapak Ana, buat Bapak Abang, buat Bapak Aduh, saya tidur, aduh sayang, saya tidur memang bantana tangan. Ya kawan, satu selimut bang biru, satu selimut, aduh sayang, badan berdua. Saudara penonton pendengar sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa. Jumpa kembali bersama kami satu rombongan seni lenong Betawi Pusaka Kembang Jaya Baron Group, yang mana tentunya mestaf eksis dipimpin langsung bersama Bang Abib Abdillah Garis Doyong Bang Baron, diwakili bersama Bapak RT Mai Tenda, dikoordinatori bersama Bapak RT Nasan Gapir, dibantu bersama Bos Jack Bandar Soto, dan juga dibantu bersama Haji Maruf Koper, dan juga dibantu bersama Abi Mamun POI. Yang mana tentunya mestaf beralamat di Jalan Raya Kampung Baru RT 006 RW 010, Kelurahan Kembangan Utara, Kecamatan Kembangan, Kota Administrasi Jakarta Barat. Pada malam hari ini kami ucapkan ribuan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Bapak RT Marsan beserta rombongan, yang mana telah sudi kiranya mengundang kami satu rombongan seni lenong Betawi Pusaka Kembang Jaya guna untuk menghibur warga RT 07 RW 12 ataupun para tamu undangan. Pada malam hari ini kami segenap karyawan karyawati seni lenong Betawi Pusaka Kembang Jaya tentunya telah bersepakat kepada sutradara kami akan membuka satu jalannya cerita atau lelakon ini malam atas permintaan Bapak RT Marsan meminta cerita yang berjudul Air Mata Ibu. Cerita ini lucu, seru, seram, sadis, menegangkan, menggemparkan di mana saja pentas yang telah kami tampilkan. Pepatah mengatakan lain lubuk, lain padi, lain koki, lain masakan, begitu juga lain lenong, tentunya lain sutradara. Dan apabila di dalam cerita ini terdapat tempat, nama atau kejadian yang sama, kami mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Baiklah para hadirin pecinta Kembang Jaya yang berbahagia, bagaimana sepak terjangnya cerita ini? Mari kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah judul cerita atau lelakon ini malam atas permintaan Bapak RT Marsan meminta cerita yang berjudul Air Mata Ibu. Selamat menyaksikan. Ada saja lagu Stambul tempo jaga di waktu suatu bulan yang terang cahaya timur. Di situ juga ada nona-nona yang ku cinta. Sambil memetik gitar sembari nyanyi setamu. Duh, siapa itu yang duduk di depan pintu? Nya, babe, aku rindu pada si dia suaranya merdu. Di situ juga ada none-none yang ku cinta. Sambil memetik gitar sembari nyanyi setamu. Duduk di depan pintu, babe, aku rindu. Rame ya. Ini hari gua main di kayu besar di Gang Nangka ya namanya ya. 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 Mat Rindon yang tersebut kampung rawa tumpah darahnya. Mengingat Mat Rindon belasan tahun menjadi seorang jiwa penyamun. Baik ni hari sebelum tengok pandai kawan, gedor bumi lempar ke pelan. Dia saya punya gerakan. Baik, rasanya cukup. Sebelum saya samper ke rumah kawan. Rame bener kelihatannya. Wes, Setan. Suara gua lagi serak nyeksa lu, sialan lu. Platat lotot sama gua. Jagoan. Tolol. Ngeliatin gua jagoan lu. Dadah doangan. Nah, Bang Iwan nih guru gua. Panjat ngeliat rokok. Sampai pagi gua nggak bagi lu, sial. Emang gua nggak pre-pre. Malam manjak gua, siang jadi panitia. Iyalah, suara gua habis, sial. Si Bundar anak Cengkareng, baju hitam, kain hitam, rada nyelereng. Dipukul di bawah, lari ke atas reng-reng. Bentar lagi panitia masak nasi goreng. Dadah doangan. Bang Jago. Ada apa? Itu cangklong itu. Ini cangklong gua. Pandai amat itu, Bang. Dari Mandor Petir. Dari siapa? Mandor Petir. Waduh. Kenal lo? Mandor Petir? Oh iya. Oh iya, Bang. Oh iya. Itu kira-kira dibikinnya dari apa, Bang? Ini? Iya. Ini mas sebenarnya dari tulang nyamuk ini. Tulang nyamuk? Iya. Kok bisa dari tulang nyamuk? Lah gua. Emang ya. Bisa ngomong sama hewan? Gua mah turunan Mama Gupron. Gua buset. Lu tahu? Bagaimana ngomongnya? Inna makoli makoli rahmatan pidi. Artinya? Hah? Tuh. Nah, Mandor Petir. Terima kasih, Tor. Kuda lari mah gampang diburu. Milik orang siapa yang tahu? Sial. Mandor Petir. Siapa? Kalau 20 mah kenal. Jadah doangan lu. Itu bagaimana nyamuk? Ini nyamuk. Iya. Mula-mulanya mah sedang kegencet pintu nyamuk. Nyamuk kegencet pintu? Iya. Nyamuknya nangis? Nangis. Bagaimana nangisnya? Nangisnya? Iya. Iya iyalah. Iya lok nangisnya begitu nyamuk. Gua tanya sama gua. Ditanya sama abang. Kenapa lo? Kata abang. Kata gua. Saya sedang kegencet pintu saya. Kata nyamuk. Kata nyamuk. Lu mau kalau gua rawatin? Kata nyamuk. Kata gua. Oh kata abang. Kata nyamuk. Lu jangan khawatir, gua yang ngerawatin hidup lu. Kata abang. Iya kata gua. Terus? Kata nyamuk, saya mau jadi pengikut abang. Kata abang. Kata nyamuk. Gila. Udah suara gua serak nyeksa ini anak tolol. Nggak ada. Lu jangan ngemaluin gua. Oh iya. Batuknya sampai Iya iyalah. Di sini main banyak saudara gua. Banyak saudaranya. Yang dari Robuaya sampai ada. Buah Bagana ada. Muhammad Arsad ada. Tapi bingung gua. Sayang rokok gua tinggal sebatang. Udah ada. Udah jangan nyamuk lagi loh. Sial. Si Bundar sebelum tengok panekawan mau panggil ponakan ini hari mah enggak, gua nggak mencadah. Manggil siapa? Ponakan gua. Emang punya ponakan? Pais. Nggak ada anak. Kata gua kecil-kecil ikut manjak. Aduh, suara gua serak nih seksa sial. Siapa itu, Bang? Pais, jalan. Kemarin. Kecil-kecil pada ngikut nyari duit aja, tolol bener lu. Sekolah yang pintar. Pada ikut nyari duit orang tua lu. Bisa mencah, bisa ngadu. Ayo buktikan kepada orang-orang kayu besar. Lu kan tadi ulang tahun. Ulang tahun. Ulang tahun ke berapa? Yang ke-35. 2%. Wah, alhamdulillah. Balik, balik. Berapa? Udah. Atuh yang bener aja, Cang. Ilok jagoan diteriguin gue, emang gue tepung. Woi, si Dadap mau ngebawan. Gua ditepungin, kata gua mau mersen kali sih. Woi, kumis gua sampai cerobot. Siap. Persenan. Sampai ngebul amat ya. Bagi-bagi kentong. Kata gua pengen mersen kali. Ya ilah. Sampai ke mata sial. Ngadu bisa ngadu. Ayo ngadu. Gua pengen liatin. Berdua ngadu ayo. Awas. Oh iya mana? Oh iya. Lu ngadu-ngadu lu. Awas. Wayang mana? Wayang mana? Waduh, anak. Lah, weh. Weh, di atas tolong, di atas. Lu jangan nyeksa gua. Sial, suara encing serak. Mendadak. Ayo ngadu yang serius ngadu. Malu sama orang kayu besar lo. Jagonya kele. Lanjut, bisa lanjut. kasih banyak kita ucapin buat Bapak RT Muhammad, Bapak Gana yang punya Rawa Buaya. Aduh, leklok pinggang gua nyeksa nih. Aduh, si Didit anaknya jadi panjang. Makasih banyak ya yang udah nyawer. Nih jangan disawer nih. Ponakan remjada. Saking ponakan gua itu. Dari yang bulak panas itu ponakan gua. Jadah doangan. Baik ini hari tunggu siapa yang sampai. Ya. Bang, saya bang kawan abang. Sayang, bibis mandi sepanjang kali. Hati menangis bagai layangan, hati menangis bagai layangan, sedih menangis setiap hari. Jalilah jali ini lagunya, jali jali ini lagunya, matanya jeli apa maunya. Srinit ada Jungjang Semarang, sayang sayang ambil lagi di Kampung Duri. Srinit ada Jungjang Semarang, sayang sayang ambil di Kampung Duri. Sama kawan dikit golok, dikit-dikit golok. Bang. Ngemaluin gua sama orang kayu. Ini, Bang. Gua malu. Oh, lu malu, Bang. Sama RT Arsan. RT Arsan. Ada. Ada. RT Ada Canggana, ada. Gana ada. Bang Muhammad ada. Muhammad ada. Kidadap ada. Tidak ada pada. Iya, ada semua komplek saudara kita ini. Ya. Nih ngomong-ngomong gua mau nanya sama lu. Ada apa? Muka lu apa mochi? Muka lu kayak perak semua. Tuh kerjaan si Dadap. Oh, Sial. emang gimana mulanya? Lah dia mau bikin bakwan muka gua diteriguin. Wah. Oh, lu ulang tahun. Ya. Kata dia mah gua takut sama dia. Oh, lu takut. Gak takut sama dia. Gua berani. Lu berani. Gua juara. Juara. Takut sama kumis melintang yang asli. Namanya juga si kumis beracun. Don, Iya, Bang. sampai lu. Sampai, Bang. Rindon, Bang. Si Rindon, Ya. kemana aja lo? Aduh, Bang. Ada, Bang, saya di dalam ngomongin, Bang. Maksud saya minta maaf, datang bukannya saya bawa makanan atau rokok pukulan yang saya kasih ke abang. Berarti bicara kesusahan. Kesusahan, Bang. Lamanya saya di dalam hutan. Iya. Butuh makan, butuh minum, butuh rokok. Betul. Persediaan udah habis ini, Bang. Lu jangan khawatir. Iya, Bang. Gimana, Bang? Bicara rokok, Iya. bicara makan. Iya. Yang namanya saudara banyak di kayu besar. Saudara kita banyak. Nggak bakal keteter. Oh, nggak bakal kelaparan kita. Iya. Jadi gimana, Bang? Bicara rokok banyak. Oh, banyak. Iya. Oh, abang ada. Sampai pagi nggak ngerokok. Mati dah. Puasa kita bicara. Orang lu kagak beli. Iya. Kalau lu iya, rokok iya. dari mana Ya. goblok? Anak kecil lewat. Tolol anak kecil lewat bukan sawah no. Lihatin aja mukanya, woi. Nyeksa gua. Ada anak buah gua. Ada. Yang dari Pedang Khusus. Oh, Pedang Khusus siapa namanya, Bang? Guru Iwan, Ah. si Ariel, Ah. si Toge, Si Toge. dan kawan-kawan. Kawan-kawan nonton kemarin. Merapat kemari dia. Hebat, Bang ya. Gua gua. Anak buah banyak, Bang ya. Si Bunder. Si Bundar. Iya. Iya. Jangan khawatir. Iya, Bang. Katakan padanya. Katakan padanya. Sial. Ini begini. Iya, Bang, gimana, Bang? Kalau emang bicara kesusahan, gua juga nggak bisa mutusin. Oh, abang sama juga kesusahan. Ada saudara kita yang pertama si Bendot. Oh, saudara kita Mat Bendot. Ayo berangkat, jangan lama. Kapan hari, Bang? Ini hari. Oh, Bang. Aduh. Apa bak-bak rasanya saya di dalam, di dapur. Ini laki kalau udah nyuruh kemana-mana kagak sabaran. Pengos-ngosan saya kayak dikepung-kepung anjing. Ai, punya laki. Pegel aja. Taunya dia mah pengen pulang-pulang dari mana, taunya pengen makan, rokok, tahu ada kopi, tahu ada, nggak tahu tuh begini boleh-boleh ngutang, apa boleh dari mana? Nggak mikir. Iya. Nggak tahu tuh bini, orang macam kita makanan. Ya, laki gua biar buru-buru dapat duit buat besok setoran. Iya, setoran ya. Tuh begitu tuh kalau keluar ngagetin bini, nggak tahu bininya lataan, kaget. Ah itu napas ngos-ngos. Mbok, mbok, Bok, bok. Bok. Oi, bok. mbok. Oi, oi. Numpang lewat ya. Iya. Panggilan kepada panitia yang mendengar berita dari saya, tolong kirimin air 8 truk aja ke atas panggung. Iya, buat ngeguyur lu mandiin. Terus omongin kejelekan Beritain ke muka umum laki lu sifatnya bagaimana. Setan lu. Dia setan. Gua jagoan malu banyak kawan-kawan gua dari grup bintang muda setan. Bodoh amat. Mau juara kek, mau tukang jalan kek, sebodoh amat. Emang gua Bangsa bini turunan mantan jablay. Ai, Bangsa bini turunan biang dongdot. Udah tahu gua turunan biang dongdot biang jablay, kenapa lu mau ke gua? Gila laki jadah kali mah. Diajak main berangkat dari pagi udah ngomong, bang besok mau setoran sepeda listrik kan siang. Manjak dari hari apa gua kemarin tuh malam Sabtu, malam Minggu, malam Senin habis. Atau buku emang abang mencari kagak? Kalau bilang sama laki sekarang Maya udah pinter bang, sekolah. Begitu gua lihat aku berjanji bang. Gua kalau kagak takut ke polsek gua bacok nih bini. Remjada. Bacok aja nih bacok, bacok. Bacok. Kata gua kawan gua mandor petir kemana bawa nih anak atu. Kalau gua dibawa sama mandor petir lu sama siapa? Gua jagoan setiap pangkalan tukang kopi banyak udah pasti demen sama gua. Kalau ada demen, kalau ada duitnya, kalau kagak ada duitnya, demen apanya? Gua masalah kata gua PP apa? Pokoknya jagoan mah banyak lagunya. Emang lelaki begitu? Lah, ada kayak perempuan yang begitu mah. Pokoknya asal gua cabut duit ukurannya nggak keletak perempuan. Oh, pingsan tuh ngeliat duit dari abang. Kagak ada dompetnya kosong. Mati tolong. sekalian udah bang. Bini di mana kejelekan laki diomongin. Orang mah kalau laki lagi usaha doain. Asal ayam gua si Jalu menang, besok ngadu pokoknya lu dari atas sampai bawah gua kuningin. Oh, dikuningin pakai emas. Lah gua rendam sama kunyit. Ih, tolong. Punya laki yang begini, dah saking kayak orang kalau casing HP gua udah tuker. Dapat jadwal Agustus dari tanggal 15 sampai 31 penuh habis buat bayar MBK. Giliran gua tidur jam 11 malam, ada yang ketok-ketok, Assalamualaikum. Gua jawab waalaikumsalam. Suara lelaki man, pasti nganterin duit nih. Iya sama aja jam 11 malam. Begitu buat bos lepang aja kain. Kagak tahu yang mekar lagi. Mekar lu tahu sendiri kalau kagak dibayar pada udak-udak setan. Dia yang ngutang, gua yang itu. Lah kan duitnya abang juga ikut makan. Lah itu kalau buat ngadu ayam. Ayo. Nih anak gua. Yang perempuan yang cakep panggil. Ada nggak di dalam? Panggil. Neng Saidi. Ini lagi. Emang turunan bapaknya yang dari sononya begitu tuh. Dasar anak jagoan lingas. Lu mah dasar emang di bedongnya pakai kelaras sih lu. Lihat, lihat. Kalau ngomong perempuan tampangnya begini mana tangannya pada kritik. Apa? Kok emang kritik? Emang apaan pada kritik anak saya? Anak saya mulus-mulus begitu pada anak kritik. Orang mah kalau pulang dari bidan boleh. Yang nyuruh bedong dukun kampung. Ini mah sekala dibungkus pakai daun kayak lepet. Iya anak saya rupanya mak ini apa uli tape ini tuh. Ini potongannya lu sama. Ini anak gua kenapa jadi kayak botol Yakult? Weh gaper, lu ngomong bener aja lu. Si gaper mana lu? Gaper orang mana si gaper? Bapak, itu Pak Supir. Nggak malu menyebut si gaper, gaper orang mana itu dia? Hah? Gupar gaper, ini anak gua rasa selingkuh nih anak nih. Saya selingkuh sama siapa emang? Itu si gaper orang mana lu? Masih gaper orang mana? Ini anak. Sini nang. Kalau jadi anak jagoan, kudu pinter silat. Abang lu mah jangan ditanya. Ayo gua ajarin. Depan. Awas tuh, ada bontotan rokok, keinjek rokok lu. Ya. Coba pasang anjing-anjing. Kuda-kuda, tolong. Bapak lu nya bego. Anjing kakinya berapa? Kuda. Sama. Ayo. Pasang anjing-anjing. Pen lu megang. Itu kaki lu kalau nyemtet gimana? Yang bapak ajarin. Segala. Apa begitu? Kalau anak jagoan. Tuh begitu tuh kayak bapak lu. Jagoan. Ya. Siap. Kurang megang nong. Jatuh. Atuh laginya sama anak rumahnya deket banget. Pas gua jatuh ngusuruknya di situ bau kan rambut kebakar. Sial. Atuh ngajarin anak yang bener bang. Yang bener ngajarin anak yang bener. Gua biar kata jagoan ngedidik anak mah jangan ditanya. Atuh itu begitu ngajarin anak masa begitu? Gua kalau bukan karena menurut petir kemarin nih nggak bakal begini gua nih. Abang lu panggil Yusuf. Tong. Abang. Lah. Ya. Ya. Tuh ya. Ya. Tuh anak abang tuh. Tuh anak abang lu. Bener aja lu. Masa kekelar kayak lu tidurnya di sini PA. Ai. Kan gua punya anak PA ya. Au ah. Kodok. Tuh. Mau kemana? Ah, mau kemana? Mau ngambek? Karena bapaknya PA. Punya anak. Ternyata itu anak abang. Barang yang perempuan tampangnya separuh jablay. Likum tidur di pojokan si tolol. Salam. Tinggalinnya kemana? Adik, rumah udah bapak ya PA ada ketolol. Ada yang salimah begini nih, assalamualaikum tuh begitu. Masa itu? Nah iya begitu. Ih, punya anak tuh anak lu BA, anak lu BA, PA tuh anak begitu tuh. Tang. Udah sekolah dong? Udah, Pak. Terus? Saya diomelin sama bu guru. Apa kata bu guru? Usup, belum bayaran. Mana dia? Mana dia? Mana dia? Mana lu? Kemana lu? Gurunya lagi ngejablay, Pak. Ngeloncong lu. Guru dibilangin ngejablay. Bilangin guru lu. Kalau dia minta bayaran anak jagoan. Iya, Pak. Dia nggak takut katanya, Pak. Ah? Dia kagak takut. Besok gua paranin tuh anak. Gua bawain emas 5 gram. Mau diapain bawain emas 5 gram? Lah kalau orang-orang mah saya. Mau diapain? Wah, mau kawin lagi, Bu. Dia biarin. Mau kawin lagi sama guru. Ya, emang guru lu cewek apa cowok? Wah. Banci. Hei, hei. Emang kamu kawin banci? Kalau juara bila mana? Kalau juara ngeliat perempuan cakep udah wajar. Terus? Kata Ahmad tadi, senangnya dalam hati. Waduh. Kalau berbini. Nih, golok tuh, cabut. Nih, golok nih. Nih belah pala nih, belah nih pala nih. Nih, ngomong sekali lagi nih. Nih, belah nih pala nih. Oh, saya ketawain tadi kok. Kenapa kali dia no? Enaknya, kalau ngomong begitu. Pantasnya kalau gua pulang ke sono disuduhin kopi, pulang ke sini disuduhin kopi, dalam hati, wow, keren. Jagoan. Kalau ngomong bisa aja begitu tuh. Bisanya begitu, merusak bini melulu. Lu udah masak? Masak aja tanyain. Lu bangsa sama bini macam apa lu? Macam apa? Budi macam apa emang saya? Segala masak sayur asem, segala kol. Pasir direbus. Atau semua kan sayur asem ada kolnya, Bang. Bangsa bini jodar lu. Lagi jodar kenapa saya? Dikasih duit 7.000 kagak cukup seminggu. Ayo. Bentar dulu saya tanya 7.000 ibu. cukup kemana, Ba? Bu, emang kalau seminggu dikasih duit 7.000 cukup nggak? Tuh, enggak, Ba. Lu datang ke pasar nangka, lu bawa duit 7.000 begitu asal nyampe, bang, cabai sekilo 2.000, lu sobek belah dua. Laku nggak, Bu? Bilang bini jagoan. Emangnya mau makan bini jagoan? Jangan sampai gua tendangin dua kaki tuh terjadi itu. Kalau tendangin dua kaki Nggak abruk bisa. Ngejengkang urus. Ngejengkang ukurannya, no, ini punya comberan. Nih, gua mau mandiin ayam. Ayam mulu dipandiin. Bila mana nanti ada yang sampai berarti kawan gua. Terus? Bilangin gua di belakang ya. Iya, Ba. Aduh. Pegel, gua mau punya laki juara begitu tuh bapak lu tuh. Ceraiin apa, Mak? Udah. Justru gua pengen dicerain mau nyari lagi. Kagak ada yang kayak gitu. Ada orang kayaknya. Iya. Nah, mendingan kita tunggu di dalam aja yuk. Iya. Yuk. Coba ntar saya lihat dulu ke depan. Iya udah, Ma di dalam ya. Kayaknya ada orang ini. Lam. Atau sepotong doang. Anaknya si Bendot. Iya. Iya, Bang. Tong. Iya, saya, Bang. Baba ada baba. Cing. Nah. Si Bunder. Bang Rindon. Oh, ya ntar saya bilangin dulu ya. Coba katakan padanya. Saya bilangin dulu ya, Bang ya. Ayo. Siang. Kaget gua tolol. Ada. Belum tolol. Orang belum saya panggil. Yo. Dia bisa ngelocok. Pak. Ngelucu. Ada kawan Baba. Ah, siapa? Si siapa tadi namanya? Bang. Model. Saya sampai. Kawan gua. Nafsu. Nafsu. Ini cewek ditindi ngebalik nindi. Kencana teman gua. Ini teman gua masih bujangan. Menang banyak si Tata. Menang. Wah. Mati lo. Anak gua pakai dilakiin. Gua mah mau anak pimpinan sama anak siapa gua enet aja sama gua. Hei, kalau lu berani sama bapak moyangnya jangan main laki-laki. Mundur. Gua pulangin nih baju, Pak. Ayo, Pak, ayo, Pak. Ayo, ayo, ayo. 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 Thank you. Bacok. Bacok, bacok. Kena lehernya itu. Kagak sakit. Woi, mau kemana? Biarin bayarnya dipotong. Gua belum kalah. Maluin gua mau orang kaya besar. Ya. Diseksa dia. Ulang tahun diseksa. Mundur. Pimpinan kena penyakit rabies kayaknya nih. Baron, bayaran gua tambahin. Au Baron. Sial. Perasaan gua gak enak. Ya. Ba, udah, Ba, istighfar, Ba. Istighfar mana lu? Segala anak gua ikut-ikutan istighfar. Istighfar orang mana emang? Istighfar orang mana? Ya. Budan! Sama siapa lu? Iya. Sama siapa? Dan. Goyangin, goyangin. Enak ya, enak ya. Tibang P apa. Padahal penting. Jagoan anak 4.000. Kawan gua. Udah lari mah gampang diburu. Milik orang ada yang tahu. Nih, gua panggil malu. Sini. Cup. Nih. Sini lu. Ya. No, kawan gua. Oh, ini dia. Waduh. Bang. Mati. Yang ini mah nyamperin. Tuh. Incang lu ini, incang lu. Iya. Pulang habis gua sama bini nih. Iya. Punya dia juga. Ya Allah, mudah-mudahan ada yang nonton live streaming ya Allah. Yang enak begitu dilihat bininya nonton di YouTube. Wow. Tas dalamnya baju. Ayo. Nih lu tunggu di dalam. Gua mau nyari duit. Oh, abang mau nyari duit? Ya. Pokoknya nyari duit, Bang. Tapi kalau macem-macem ukurannya nih, mantep nih. Lu kan bini gua walaupun model lu kayak botol bir. Biar kata lu jelek bini gua. Biar kata malu turunan domot. Hei! Lupa gua. Ya, tungguin di rumah ya. Pokoknya kalau macam-macam kau sendiri sama saya. Ini kan begini. Gua kan berangkat sama kawan. Paling kagak ukurannya seminggu 2 minggu. Seminggu 2 minggu. Coba dong Neng lu masuk. Anak kecil gak boleh ngintip. Lu jaga di sana noh. Abang mau pergi nyari duit. Ya. Usaha. Bang, kalau masalah bini mah cuma hanya bantu doa. Nah. Bener laki jujur nyari duit usaha. Baru bini juara. Tapi kalau abang macam-macam di luar sono, jangan coba-coba. Kalau gua macam-macam boleh lu sumpahin gua kutilan sekelurahan. Gua mau nggak ikutin sekelurahan, Bu? Nong, cuman begini. Ini kan abang mau berangkat kerja. Bagaimana selama kita kan kagak ketemu-temu. Kenapa? Udah tua. Biar kata tua gua mau nyium-nyium bini gua. Kecuali yang gua bilang gua cium bini orang. Lu tutup mata, lu tutup. Gua baru ini ngeliat lu ketawa, Nang. Sial lu. Lama-lama baru ini gua ngeliat lu ketawa lu. Emang. Udahlah, abang kalau mau berangkat berangkat. Ridhonya laki tergantung ridhonya bini. Ya nggak? Kalau bini doanya mantap, laki dapat duit. Kenapa lu? Banyak orang bang, ayo. Orang mau tinggal ngeliatin lu kan bini gua. Masuk. Udah. Udah kalau abang mau berangkat saya doain. Semoga abang dapat rezeki. Oke, baby. Ya udah abang kalau mau mencari, tapi kalau abang macam-macam di luaran sana tahu sendiri. Tenang, Nong. Laki lu biar begini setia. Gua mau punya bini cuma satu. Awas yang macam-macam. Udah masuk. Ya udah kalau abang mau pergi. Iya. Ngurusin anak. Gua mau bini satu cukup. Gak perlu banyak. Yang penting satu di sini, satu di sana. Ya udah, hati-hati di jalan. Berangkat. Ya, hati-hati bang ya. Oke. Ya. Ayo, anak. Awas lu ya berdua kalau laki gua macam-macam dan perempuan lagi. Tanggung jawab lu. Pokoknya satu macam. Awas ya. Punya laki keren. Baiklah kalau gitu saya tunggu punya laki. Iya, saya yang disebut si Bolong menjadi seorang keamanan di rumah saudagar kaya. Menjadi seorang keamanan bisa dibilang enteng-enteng berat. Entengnya terima gaji 1 juta 2 juta tiap bulan. Beratnya bagaimana kalau ketemu tamu tiap malam yang datang. Baik ini hari, sebelum si Bolong tengok punya pekerjaan, gedor bumi lempar ke pelan periksa pendapat bagaimana mestinya. Baik, rasanya cukup buat si Bolong. Ini hari si Bolong tengok punya pekerjaan. Ya. Somat yang tersebut Serang Banten tempat tinggal. Mengingat si Somat belasan tahun menjadi seorang mandor di rumah Juragan Hambali. Bekerja menjadi seorang mandor tidak sendiri, melainkan berdua dengan seorang ketek. Ah, baik ini hari belum keluar rumah tangganya, Somat ini mau bongkar-bongkar pendapat bagaimana mestinya. Bang, ya, Bang Somad, ya, saya Bang. Saya Bang. Romane lupa sama saya. Ingat gua sama lu. Gua tahu gua lagi sumeng sial. Main geber aja. Oh, jadi abang ini hari lagi kurang sehat. Mulai kurang sehat. Oh. Nggak enak gua sama si Bendot. Sama si Bendot. Jadi begini Bang. Ya. Emang kedatangan saya ini ke rumah tangga abang. Maksud lu? Karena kita udah lama ini Bang ninggalin pekerjaan Bang. Itu pasti. Juragan kita udah pasti ngarep-ngarep. Takutnya dia ngarep-ngarep. Udah ini begini aja. Iya ya Bang. Ngap, gua nggak ada. Ngap. Jangan lama di rumah tangga gua. Tengok pajikan sekarang juga. Ini hari Bang. Ayo. Aduh, aduh, Aduh alay negatif. Nyeri, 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 moal beunang diumbaran. Acan katumpuran, aing ge teu penasaran. Mumpung ngora keneh, can batian, pek geura serahkeun. Ya Allah. Kirain masih apa itu keponakan gua ya? On. Ya ilaha illallah. Babalu mana tong babalu? Hah? Oh, makasih ya tong ya. Aduh, monyok on. Mati lu. Tak dulu lah. Mau benahin ini dulu. Gila pakai kain gede-gedean amat ini ya. Mati lu, mati aja anburan lu mati. Astagfirullahaladzim. Kumpul kumpul babadagna lembut. Assalamualaikum, Bu. Alhamdulillah. Pada sehat, Bu? Alhamdulillah kalau sehat mah ya. Aduh, kita kalau sehat. Ya lo kan musik begitu, Kik. Udah gue bilangin, gue nggak boleh nggak dengar suara. Sial. Dibilangin, kontol monyet lu gila. Maaf Pak Haji ya, RT, maaf RW ya. Saya nggak sengaja Pak RW, maaf ya. Takbirullahaladzim, la ilaha illallah, wa Allahu akbar. Allah. Panjang amat ini. Panjang amat ini, woi. Yes. Mati lu panjang. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Flare gue. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah, Allahu akbar. Apanya? Kontolnya basah. Udah tahu gua tadi kelupaan pakai gituan. Di sini banyak anak kecil. Gak boleh ngomong apa tadi? Mati lu. Kontol. Astagfirullahaladzim, gak boleh ya, Pok. Saya kan anak kecil, ngajarinnya yang bagus-bagus ya, Pok. Saya makan ngikutin aja orang ngomong apa juga. Namanya juga anak kecil ya. Gak boleh ngomong apa tadi? Kontol. Ini streaming, lagi streaming, strumuling, streaming. Itu tuh apa namanya tuh disorot itu. Iya, nggak boleh ngomong gituan lagi streaming. Ah? Eho. Aduh. Mati lu. Pamandor. La ilaha illallah Muhammad. Orang mau udah lama baru ketemu bagaimana ke saya pikirin Pak Mandor. Udah saya kerja di tempat orang kaya. Kaya orangnya mah, Pok. Segala pabrik, segala apa juga punya, kontrakannya banyak. Oh, kaya. Kaya, majikan saya mah. Siapa? Itu Juragan Habib Abdil. Mati. Kenapa? Oh, makasih sayang, alhamdulillah ponakan gua mersen. Buset. Buat mama beli es. Gua mah harapan kata gua gocap ini. Unggulnya sama sama gocap. Tang, bilangin sama mama ya elah ilallah yang bener banget. Atau yang bener aja tong, mersen mah tuh la ilaha illallah. Es Nutrisari juga nggak dapat 2.000 mah. Lagi baik. Astagfirullahaladzim. Tong. Atuh bilangin apa mama jangan 2000-an melulu ngapa tong. Mati lu, mati lu. Astagfirullahaladzim, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Mati dah lu gua. Mati aja gua lah. Astagfirullahaladzim. Kata gua kali mau nyawer bocah. Mati lu kentok. La ilaha illallah. Atuh ini baru juga 4000 dong yang bener bae buat emak beli es kata dia. Kontol. Bagus. Bagus, Bu. Bagus kerjanya nyanyi-nyanyi ya. Ngapain? Ini, Bu, kaca. Tadi saya dengar lagi nyanyi aja. Kaca ngebut, Bu, lagi ngelap kaca dulu. Di sini kan disuruh kerja. Iya, emang saya kerja. Kerja ngapain? Kerja nyanyi. Apa sayang? Ah, cepean kali ini mah ya. Bu, saya. Ya, tapi mendingan ini mah mendingan 10.000 daripada tadi 2.000 lah. Coba tong, ada 10 kali aja begini tong buat emak tong ya lah. Iyalah. Kontol ku tampol. Ya, Bu. Disuruh kerja jangan nyanyi mulu. Aduh, saya juga ini lagi kerja, Bu. Terus kan udah beres, kerjaan udah beres. Ini kayaknya baju saya dipakai. Ibu ngaku-ngaku aja, orang saya boleh dibeliin sama pemandor petir no orangnya no. Ini baju majikan dipakai. Monyong saya, Bu, kelihatan ini. Monyong Buka, saya. buka. Bu, saya. Pemandor. Ini baju kan boleh beliin pemandor ya. Masa di aku sama majikan saya? Ini mah baju saya dipakai. Ini boleh beli pemandor petir no, orangnya masih hidup no. Bener pemandor, Dasar. boleh beliin. Kata saya mah ini bininya, kontol gua datang lagi. Bu, saya 2000 lagi aja. Ya elah tong. Pembantu udah digaji masih aja minta mau. Astagfirullah. Buat beli pulsa, Bu, pulsa habis, pulsa. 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 Saya pakai wifi sama ibu domelin mulu. Itu cucian banyak di belakang belum dicuciin. Lah udah beres, udah saya bersih-bersihin. Tadi saya lihat masih banyak. Udah saya bersihin, udah saya buang-buangin sono ke kali. Ntar saya bilangin sama laki saya. Saya nggak takut laki ibu. Ya ilah, di bang laki ibu. Ah, Mati, lihat nih. Segala juragan medit, udah bininya bawelnya ke bina-bina. Baju saya dipakai. Monyong saya dipakai. Pak, mati lu. Lihat ini bibi nih. Bu, ibu. Pak, ibu mah bagaimana mau punya anak? Majir itu majikan saya itu nggak punya anak itu, Bu. Habis begitu bawelnya ke bina-bina. Laki sama bini bawelnya ke bina-bina. Ngomong apa? Ngomong. Tadi ngomong apa? Ngomong apa? Jorok ya? Live streaming. Ya, nggak boleh ngomong gitu aja. Streaming. Apa? Punya laki mana sih ngomong streaming? Dipanggilin, nggak ada kemana. Makanya, Bu, laki begitu mah udah mendingan buang aja, udah mendingan nyari lagi ntar sama saya cariin. Biar kayak gitu juga saya mah sayang. Ibang kayak laki nggak bisa bikin anak dipiara. Pak? Mati, mati. Nah ini berapa ini tong? 2000 lagi baik. Aduh ampun. Ponakan yang begini ya. Ini gocapannya kapan mau nimbulnya? Ini gocapan 2000 deui, 2000 deui. Gocapan apa Nur anakku Nur? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Emang kurang digaji? Kurang banyak. Masih minta aja. Iya Bu, buat beli pulsa. Ini buat saya aja. Buat tambahin besok. Ya ilah Bu. Itu juga boleh minta ponakan saya. Ini buat bayar baju, baju saya dipakai ya, soalnya. Ilah. Tong, duit mama diambil. Tambahin tong. Ini bapaknya kemana sih? Bapaknya kagak nongol-nongol ini bapaknya. Tahu lah, saya kemana tahu? Bu, pacaran kali laki ibu mah. Setia nih mah. Ampun dah. Punya pembantu, bukannya kerja, kerja nyanyi mulu. Makasih sayang cintaku, I love you Mr. Mahmud. I love you Mr. Mahmud. Ya Allah. Sini stop. Bye-bye, bener ya. Stop. Bye-bye, ilah diambil lagi bye. Atuh, ampun gua mah. Pak RT. Pak sayang. Udah 2000 nyeplos lagi. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah, wallahu akbar. Tuh ada yang nambahin lagi tuh. Aduh Pak, kasihan, aduh, nggak punya emak, nggak punya bapak, ya Allah. Kebanyakan apaan nyawanya? Mana bayar ojeknya mahal jasa ke sini. Punya pembantu kayak gini 5 dipiara enak ya, bisa cari duit, nggak perlu digaji. Aduh makasih Kasep. Aduh ampun. Udah ngarepin majikan mama pengen jajan juga susah, lapar kalau nggak begini. Nyari duit lagi, nyari duit ntar ada yang kasih lagi. Ini majikan kemana lagi lah? Aku mati lu. Halo. Halo kontul. Kayak suara laki saya di belakang. Halo sayang, sayang kucing. Halo Bandung. Halo, halo papa, halo papa. Tuh ada yang nambahin lagi. Halo papa. Halo papa. Ada PWW ada? PWW. PWW. Pak Tetem apa Pak Tetem? Pak ET ada PWW. T W T W. Tawanya kayak kunti. Coba tawa lagi. Tawa lagi. Nggak bisa bu, kalau nggak ada yang mulain mah emang saya kuntilanak apa? La ilaha illallah. Mau lah. Pak. Iya ma. Iya papa sayang. Ini gimana punya bibi kayak begini? Suruh pecat dong. Bu, itu papa kayak yang biri-biri apa-apa bu, pada bengkak semua. Baru bangun sakit. Bu. Jangan tawa. Iya pak. Ini Jura, ini suaminya. Kok nyeker, setan. Kok mau ngomong gitu lu? Lah makanya kata saya juga ini bang. Ini majikan saya kayak begini amat, udah kayak orang sakit biri-biri mana nyeker. Main 2 malam sepatu ketinggalan di Babakan Asem di panggung siang. Orang kaya nyeker. Sendalnya putus. Tolol si Rifki. Orang kaya belangsak. Orang kaya bediknya ke bina-bina, sepatu udah satu-satu aja bu. Sepatu hilang main di Babakan Asem kagak mau beli lagi coba. Orang kaya makan duitnya banyak ya. Pak Ira. Pakai kontok. Ngomong barengan aja lu. Padahal kata gue pelit, itu baju. Ini baju siapa? Buka kalau emang lu ini. Itu baju mama, baju buka mama. Kalau emang ini. Pakai bilang gue pelit lu. Tuh, suruh papa suruh buka, buka. Buka. Jangan, Pak, ntar saya dikosra. Kere baru kebeli, sepatu nggak kebeli. Setan, kayak ngomongin kere baru. Udah kak orang-orang kaya medit, anak gua datang lagi si kontol. Makasih sayang. Tuh Pak udah digaji, masih minta duit aja sama orang. Lagi ya Tong ya. Ntar katanya majikannya pelit. Pembantu banyak yang nyelawat. Ya. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Lu jangan bundar mani, gua disawer kagak ompong. Iya dari ini. Jadah ngebohongin gua. Ntar ya pulang lewat mana lu pong kontol lu. Live streaming. Live streaming lu. Ngomong tal tol tal tol. Nggak boleh ngomong. Nggak boleh. Ngomong apa itu? Tol. Tol. Pakai nyeritain majikan pelit, majikan medit. Emang majikannya pelit. Lu kenal nasi putih di rumah tangga gua. Waduh. Waduh. Gimana Pak? Pecat aja Pak. Lu pakai baju bagus ke bini gua boleh ngebeliin. Waduh. Balik lagi bae lu. Serampang lama-lama. Mati lu muka lu. Lu kan udah diajarin jago. Gua jago. Buka jagonya. Lu. Sini lu. Tunjukin sama orang kayu besar. Tunjukin lu. Sini lu, maju lu. Kalau pembantu juga bisa jadi penteng. Penteng lu. Ayo maju. Coba kayak gimana? Pembantu banyak banget gayanya. Pak Ira, lu apa yang lu entip lu? Si ompong no. Main ngentit-ngentit jurus di bawah ngentit. Sini lu kalau berani jangan di situ lu. Ayo. Nggak berani kan? Tuh gigi lu kemana, lu gak ketemu-temu sama gua, gigi lu udah rontok. Itu dia gigi rontok kebanyakan netek. Hah? Hah? Ya udah, suruh ke sini. Ya, Sarmuri bang. Dulu. Bang, kita cari tambahan Sarmuri bang. Dulu. Masuk depan bang. Majikan saya pelit. Asat murni lu. Asat murni bang. Kerja di rumah tangga gua nggak beres. Pak, ono piring tadi saya nyuci piring belum diterusin. Ibu suruh tolong. Iya, nyuruh-nyuruh bini gua lu. Masa majikan disuruh nyuci piring, dia senang-senang ya. Bawel. Centeng mana nih centeng nih? Asat murni bang. Centeng gua udah kerja lama. Izin bertahun-tahun. Sial, lu ngajuin cuti aja bertahun-tahun. Bang Mandor. Coba lihat tuh. Siapa? Siapa ya? Salam. Salam. La ilaha illallah. PW kali itu. PW ya. PW ya. PT. ET. ET acan kali itu. ET kon. Andayati ya? Ayah. Sini. Buru. Pak. DP. Nah. Mana dia orangnya? Nih, kemarin nih. Kelihatan. Siapa Bi itu? Ya. Ya. Laku pembantu kita, Pak. Lawaknya jorok nih, tal-tol. Hei. Ah. Pak Centeng. Sama siapa? Sama Maknul. Siapa? Maknul. Ah. Maknul, Maknul. Ya, marahan dia. Pak Centeng sama Maknul. Pak Centeng sama Maknul. Ya. Maknul. Aceng dong, aceng. Lu Maknul. Iya ngaceng. Dari sono kemari mah bukan begitu. Gimana? Da. Teng. Ya Maknul ya. Lama-lama laki saya ikut gila. Pak Nyek, Pak Maknul. Mudah-mudahan pelonya keterusan sampai tanggal 25. Eng. Ini kalau aja pelo sampai tanggal 25 seru nih. Nyanyi syarat murni aja. Tadi nggak assalamualaikum ini tamu. Ini tangannya mau itu mau minjem. Jangan di situ tuh ada soang gua tuh dari sosor lu. Ngalingin soang gua lu. Saya baru sampai juragan ini minta maaf ini. Teng. Kerja gaji nggak mau kurang. Gini hari baru nyampe. Jadi begini juragan. Emang udah 3 hari yang lalu saya berangkat dari rumah. Betul. Cuman berhubung ada 17-an di jalanan pada dipampet saya mau lewat ini. Kesono dipampet, kemari dipampet. Orang mau bikin 17-an kayak RT Marsan di lapangan. Iya. Oh, iya. Lenong. Oh, jangan diganti. Panggil Lenong, jangan diganti itu RT kalau bisa. Iya. Jangan diganti. Jangan diganti kalau tahun depan nanggep ini lagi. Jangan diganti. Iya. Kalau nanggep yang lain mah ganti aja. Ganti. Aduh. Jangan tawa lu. Mati monyong, mati. Mati gua kontolnya melotot. Apanya? Kontolku melotot. Jadi begini juragan. Neng. Emang sepeninggalan saya dari rumah juragan nih, ngomong-ngomong rumah juragan aman apa kagak ini? Kalau lu bilang aman, rumah gua udah pasti aman. Cuman yang jadi bahan pikiran gua, kenapa lu izin 1 bulan lamanya? Detik ini lu baru nyampe ke rumah tangga gua. Iya, harap dimaklum juragan. Emang mandor kita soalnya kan bininya juga 3. Bener, mandoyan kawin tuh mandor. Iya. Sekarang begini dah. Mumpung kopi persediaan di rumah tangga gua masih ada sisa dikit. Masih ada. Gua seduhin dah buat lu, Nong. Ngopi ya, Bang? Ngopi ya. Ngopi emang ini jalan jauh. Cuman jangan banyak-banyak ngopinya. Takut lu susah jalan ntar kalau kebanyakan ngopi. Benar, Ya. Bener. Bener. Kopiin, Bang. Pak, kopiin. Yang punya serat murni. Benor, aman. Aku pun rela. Bang Erwin. Bang Erwin. Bunda Nur. Bang Erwin mana ya Bang Erwin? Kemana penting? Tak ingin ku menanggung Bang Erwin. Cerita cinta Bang Erwin. Bang Erwin. Bunda Nur. Tak ingin ku menanggung Bang Erwin. Cerita karena cinta. Janganlah Bang Erwin mana ya? Peristiwa silam Bang Erwin. Dapatkanlah hatimu Bang Erwin. Kuatkan Bang Erwin. Sabarlah dan kumpullah asap yang suci murni. Sabarlah dan kumpullah. Bunda Nur. Asik Bang Erwin. Asik Bunda Nur. Bang Ahmad. Bang Surya. Asik Bunda Nur. Di jalan ku bersama Bang Erwin pernah membuat luka Bang Mandor. Ku mohon kau bersabarlah selalu Agar tiada penon gelisah hatiku. Hanya itulah yang ku harapkan agar tiada duka dan lara. Jikalau engkau telah mengerti, aku pun rela mengabdi diri. Tak ingin ku menanggung derita, derita karena cinta. Tak ingin ku menanggung derita, derita karena cinta. Janganlah terulang lagi peristiwa silam terjadi. Asik Bonor. Kuatkanlah imanmu, jagalah dan kukuhkan hasrat yang suci murni. Jagalah dan kukuhkan. Neng Nur. Neng Nur. Neng Nur. Neng Nur. Neng Nur. Kopinya manis pahit, Pak. Wah, iyalah. Sedap ya, Teng? Kalau kopi ngabisin memang begitu. Sedap sampai Sedap kopinya itu nyampe ke ulu hati. Iya, sampai ngambreng ya kalau pokoknya kalau kopi boleh buatan saya mah ngambreng. Itu kopi boleh dibayarin sama si Erwin. Boboro. Lu sama siapa? Si Erwin lagi kedik-kedik, gua mau gua tungguin, kata gua si Erwin itu ngambil duit kali ya. Tangan ke kedik. Nggak taunya mau apanya kali nekuk. Oh, barangnya nekuk. Lah iya kali. Sekarang begini Teng Don. Ya, juragan. Bumbu-bumbu di rumah tangga gua udah habis, kopi pun tadi kan udah penghabisan. Udah habis. Anter gua ke pasar, gua mau belanja keperluan rumah tangga gua. Oh, siap juragan. Saya bakal kawal juragan ke pasar. Ambil duit noh. Oh iya, yang itu yang di bawah kulkas apa yang di bawah itu, Pak? Yang di bawah gerobok. Yang di koper. Mana kontol? 6. Ya Gan. Nah. Pelan-pelan aku. Maaf Gan. Ya. Kenal laki saya. Saya belum makan kan, lemas ini, aduh habis lomba. Belum makan ke main kosidaan lo setan. Gua dari siang ditinggal sama lo. Atau saya habis tapi ngedimbring dulu ya Bu, di tre saya. Jangan begini. Lu ikut gua ke pasar. Ikut gua ke pasar. Ikut lah, saya mau beli baju. Beli baju. Jangan baju bini gua mulu. Diajak ini. Ajak. Oh, diajak. Mau beli selop. Mau beli selop. Oh, selop. Beli baju yang baru lagi, Pak. Iya. Kan dipakai tuh. Mau beli lipel strip. Lipel strip. Tuh anduk jatuh tuh ntar hilang minta ganti sama pimpinan lu. Ini mah bando saya juga, Pak. Tuh. Amin, ayo semua. Kita jalan ke pasar. Bando saya. Kita jalan ke pasar pelan-pelan. Juragan jalan di depan nanti saya kawal dari belakang pelan-pelan. Jalan. 6, jalan 6. Ibu. Mandor, ya. Kita kawal juragan mau ke pasar pelan-pelan. Kita kawal juragan kita pelan-pelan. Anak balang betiti balang, anak balang betiti balang, balang betiti dalam perahu. Saya sendiri si tidak tahu Bang Erwin. Ya pelan mesin kapal udara, pelan mesin kapal udara. tidur ya. Pak, Pak, tadi ke pasar, nih tas saya ada yang narik-narik. Apanya? Nih ada orang gede banget 2 biji di pasar. Tadi Oh, ada yang yang nyolek-nyolek, Pak. Nyegat-nyegat. Waduh. Centeng kemana sih, Dor? Ya. Gitu. Lu tadi di pasar udah nggak aman dah di pasar pokoknya. Nggak aman gimana? Ini Dor, ini tas ada yang ngintet-ngintet, ngintet-ngintet. Iya. Pokoknya Inem tenang aja, kan ada saya di belakang. Mana? Tadi saya Pak tadi pegang-pegang nggak ada yang nulungin. Bagaimana dicolek itu? Toilet, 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 toilet. Ngopi. Sekarang begini, Teng. Oh iya, silakan. Mengingat kondisi yang tidak aman. Kalau emang lu mau ngopi silakan lu ngopi, tapi kalau bisa lu jangan jauh-jauh dari gua. Iya. Oh, saya nggak bakal jauh-jauh juragan. No, di sono aja no Saya teh. ngopi di depan. Jadi kelihatan ntar kalau ada penjahat. Jangan ngopi di si Wina. Emang ada Po Wina? Iya, jangan ngopi di si Wina. Gudainya 15.000. Pokoknya juragan belanja aja. Iya. Tenang, saya ngopi di depan, ntar kalau ada apa-apa ngewa saya. Ngewa buset. Aduh. Ya juragan. Atuh orang mah di pasar disuruh atuh jangan begituan. pakai ngewa. Oh jangan. Atuh udah tahu waktunya kalau majikan lagi nih nyuruntul aja. Teriak. Teriak. Panggil. Panggil. Jangan jauh-jauh ya. Dor, siap. 6. Iya Pak. Udah lu ajak ibu lu pilih-pilih baju. Bu, ayo kita belanja ibu. Duh, baju saya udah pada. Mati. Aduh, Pak, ini bagaimana? C. Ye, Tolol, Ya, pantat gua pegang-pegang. Pak, ya. Ya. Pak, ini mah tadi masih centeng jangan disuruh pergi, Pak. Mati, mati kontol ikut digigit, kontol ikut digigit. Mati lu. Serem banget itu. Astagfirullahaladzim ya Allah Gusti. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Astagfirullahaladzim. Ilok itu setan begitu mempan dibaca dat kursi ya, Pak. Ye. Jadi gua teriak. Mau kemana lu? Mau kemana lu? Bukan 6. Hei, gua tanya sekali lagi mau kemana? Mau kencing dulu. Saya jangan deket-deket. Jauhnya saya berjalan dari rumah, saya mau ke pasar, Bang. Berarti punya duit. Udah pasti saya bawa uang. Lo tahu setiap manusia yang lewat simpang 4 perapatan, Ya. duitnya gua ambil udah pasti orangnya bakal gua bunuh mati. Jadi maksud abang kalau saya lewat di Kemana ini perempatan saya? ini pasar, saya harus ngebayar upeti. Iya. Bang, ambil saya tangga kayak Bang. Saya mau turun. Serahin uang lu. Serahin lu. Bang, Kenapa? saya izin sama abang, saya mau numpang lewat. Saya Oh, mau belanja nggak ke pasar. bisa. Kecuali lu serahin sama gua uang lu, dua perempuan ini gua bawa pulang. Ya ilallah Muhammad Rasul. Enggak segitu gampangnya, Bang. Oh, jadi lu bertahan? Udah pasti saya bertahan. Ayo. Ah, bang, saya mah jangan ya kaki saya asam urat. Nggak bakal saya serahin. Astagfirullahaladzim. Bang, ampun Bang. Aduh Bang. Ampun Bang, ampun. Ampun Bang. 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 Bang, jangan Bang juragan saya, Bang, jangan Bang. Aduh, Bang, polisi, aduh, mana sini Pak polisi? Pak polisi, mana nih sih? Eh, lah si ompong lagi, ayo. Gua panggilnya Pak polisi. Hei. Ampun Pak RW. Saudara. Sebagai apa saudara berani menghalangi gua punya Tulang gua perbuatan? hancur, Bang. Saudara bertanya kepada gua, sebagai apa gua menghalangi punya perbuatan? Lu tahu? Lu yang lu seksa, lu banting-banting, lu tahu lu majikan gua. Lu. Oh, majikannya. Berarti ini duduk menjadi seorang keamanan. Hah? Saudara, itu yang gua petiksan adalah majikan lu. Udah pasti. Jangan lagi setetes darah sehelai rambutku dulu tahu. Mandor punya tanggung Oh, jawab. mandor mau tanggung jawab beserta centeng. Saudara, Iya. Tenggulali Beko kerabat jalannya ke rumahnya. Malam ini ada dua centeng antara mandor katanya jago. Sebelum gua bunuh mati sobat siapa punya nama? Saudara pengen tahu nama gua? Iya. Somat nomor 1 nggak ada. Somat. Sebab pantang gua matiin orang kalau gua nggak tahu namanya, lu tahu. Mundur ini hari 12 pal jauhnya, lu tahu. Mundur gua bakal gua mundur, maju udah pasti, lu tahu. Setiap manusia yang lewat simpang 4 perapatan udah pasti punya bawa perbuatan, lu tahu. Simpang 4 perbuatan. Iya. Nggak ada gua ngomong. Mundur sekali lagi gua bilang. Udah gua bilang, mundur gua nggak bisa, maju gua udah pasti. Oh, jadi lu mau palang dadanya? Udah pasti. Mundur. Beresin. Kagak bakal gua mundur, mundur. Tahan. Tetep gua bertahan. Kalau makan gua dulu ngadepin yang begitu ayam kelek. Kelek. Teng? Ya. Masih pengen ngeliat matahari sampai besok? Wah, udah jelas matahari pengen gua lihat. Tinggalin gua punya pekerjaan. Lu sembarangan. Lu kira gua apa di sini? Gua seorang keamanan. Atau hasilnya kita bagi sama. Tinggalin sekarang juga. Lu jangan banyak khotbah di depan gua. Maksud lu? Lebih baik lu yang mundur. Buset. Gua pantangan kalau gua belum hasil. Apalagi ya irah duit perempuan. Oh, jadi yang lu incer duit dari juragan gua. Nah, tapi gua sebagai seorang keamanan nggak bakalan ngasih sembarangan. Udah jelas. Thank you. Ada apa lu ngabur? Sial lu anu. Jadi lu ngerasa bangga bisa ngejatuhin kawan gua? Udah jelas. Laksana gua nebang pohon ke arah akarnya bakal gua cabut, lu tahu. Tapi masih ada si Bolong di sini sebagai Bolong. Seorang keamanan. Bukan Ijroil yang nyabut nyawa lu mulai. Ber. Ada. Manusia yang udah kabur nggak usah lu pikirin. Mana manusianya gua makan dari kaki tuh. Nah ini begitu. Berhubung keluarnya kita cari duit. Duit yang udah ada di tangan kita buat. Ya. Boya-boya. Boya-boya. Kita cari tukang kopi. Ayo. Ayo. Boya-boya.